papia di e dos último dianan. Djaweps djabièrnè nos a papia di e e mensahe di e tres angelnan. Òf mihó bisa nos a papia di e promé i e di dos angel. I awe nos ta bai kue e di tres angel pa wak kiko e angel òf mensahero aki tin komo mensahe pa nos ku ta biba den último tempu. Kua ta e mensahe di e di tres angel? Kiko ta bai bisa nos? Pero promé ku mi bai den dje, mi tin ku kue algun parti pa nos por komprondé awe meinta. Dus, e ta puntra nos si nos ta prepará pa e fin ku lo bai bin pronto. E fin ta nifiká ku Hesus lo bolbe bèk. E biahe no ta bin bèk pa biba riba e mundu aki, pasa malu riba e mundu aki, sufri pa kousa di nos pikánan, sino e biahe ta bin pa reskatá nos i pa hiba nos na bida eterno pa biba huntu kuné, kaminda di pas, felisidat, amor, kaminda no tin lágrima mas, no tin morto mas, no tin lamento mas. Ei ta lokual ku Dios, e kaminda ku Dios ke biba nos. Dus no verwagt Hesus bini pa bin biba aki bou, no, verwagt Hesus bini e biahi pa bin buska nos. E segundo benida ta pa bin buska esnan ku a kere den dje i a depositá nan konfiansa den dje i a apset'é manera Beibel ta bisa e forma korekto ku ta pa medio di awa i spiritu. Dus awe meinta mi ruman ta bai lesa algu pa nos. Atenshon! Miéntras e profesianan ta kumpli, Dios ta sigui yama hende pa sali for di e Babilonia. Lo bai tin solamente dos grupo, esnan ku a aseptá e marka di e bestia dor di a ninga di sali for di Babilonia i esnan ku a sali for di Babilonia i ku a join ku Kristu i risibí e seyo di di e Dios bibu i warda Dios su Sabat santu pa asina adorá Dios den spiritu i bèrdat, pa asina skapa e último shete plaganan ku pronto lo bin kai riba e mundu aki. Oké, dus ora ku e profesianan aki ta kumpli, Finalmente, Dios ta bisa nos ta bai tin cuanto grupo? Dos grupo. Esnan cu a hala na banda di Hesus, a acepta Hesus den nan curason i a haci acto di bautismo i finalmente a wordo bautisa cu awa i spiritu i a cana den e caminda, a ricibi e forsa di Hesus i asina sigui cana den e caminda di Dios i asina keda wordo santifica te na e benida di Hesus. E otro grupo ta esnan ku a disidí ku nan no ta kla ainda i nan a sigui keda posponé nan e yamada ku Dios a hasi riba nan bida i Hesus a bin haña nan den un kondishon di kual Hesus no por salba nan den dje. Dios ta bai tin dos grupo, esnan ku a aseptá e seyo di Dios i esun ku a tuma e marka di e bestia. Keda sin tuma e seyo di Dios, outomátikamente bo ta risibí e marka di e bestia. Pasobra tin hende ta bisa, Mi no ta ku Dios, ni mi no ta ku diabel. Pero no tin kaminda meimei. Si tabata asini, Dios lo a bisa nos. Wak kon Hesus ta bot'el den Mateo 25, 31 te 34. Mateo 25, vèrs 31 te 34. Ma ora ku e Yu di hende bin den su gloria, i e angelnan santu huntu kuné, e lo sinta riba e trono di su gloria, i tur e nashonnan lo wòrdu tresí huntu su dilanti, i e lo separá nan un for di otro, manera wardadó ta separá karné for di kabritu. Oké, dus ora ku Hesus bin bèk e tekst ta konfirmá ku lo e separá un for di otro, es desir, ta bai tin dos grupo. Un na su banda drechi, e otro na su banda robes. I ki mas? I e lo pone e karnénan na su man drechi i e kabritunan na su man robes. Anto e rei lo bisa esnan na su man drechi, Bin, boso ku ta bendishoná di mi Tata. Heredá e reino ku ta prepará pa boso desde e fundashon di mundu. Hey, gloria na Dios awe meinta. Dus, Hesus ta bisa e ora ei dos grupo ta bai tin pa nos por kome di awe meinta. Dus simplemente e hende mester skohe den kua grupo e ta pertenesé. Esnan, kaminda Hesus a bisa, Bendishoná di mi Tata, heredá e reino ku ta prepará pa boso desde fundashon di mundu, òf esnan, e grupo ku ta bisa, kaminda Hesus a bisa, Mi no por hasi nada mas pa bo, pasobra bo no apsetá mi. Pa finalmente pasa na mi man robes. Anto esei na mi man robes, esnan ku ta bai risibí e di dos morto, kual ta e morto eterno. I laga mi bisa bo, lo bo no keda di esnan ku ta bai risibí e di dos morto. Mi ta sigur awe mainta ku abo ke skohe bida ta loke Hesus tin pa bo. Ki mas? Nota, Awe mainta nos ta bai wak algun señal ku lo mustra nos ku nos ta serka di e fin promé ku nos ban wak e plaganan. Pasó Beibel ta bisa ku e profesianan tur tin ku kumpli, pues tin kosnan ku lo sosodé djis promé ku e plaganan lo bin asotá e mundu aki. Oke, bo e parti aki ta sumamente importante. Dikon? Paso hopi be ora mi wak tin be riba internet, riba YouTube, hopi hende bisa plaganan a kuminsá kai. Tin hende bisa si paso tal kaminda e riu a bira sanger ayanan ta ku ta Hapon of un dje lugá ne. Nan ta bisa ata plaganan a kuminsá kai. Palabra e bisa bo tin kosnan ku tin ku sosodé promé. Paso ora ku e plaganan kuminsá kai ta nifiká ku grasia a sera kaba. Dus, plaga, ora plaga kai, ta pasó grasia sera. I miéntras ku grasia no sera, plaganan no por kuminsá kai. Dus Dios ta duna hende oportunidat tras di oportunidat pa nan por drenta promé ku ta lat. Ta meskos ku den e tempu di Noe, Dios a laga Noe keda prediká, prediká te Noe kansa, pero Noe sigui, sigui te ora Dios a bis'é, Ta basta. Dus 120 aña ta hopi, ta bèrdat? Nos yu akinan no ta biba e edat ei. Dus awoki e kos ta bira ménos. Pero tin un tempu, dus Dios no ta simplemente bisa, Laga e plaganan kai. No, Dios ta pèrmití e hende promé chèns di ser limitá ku tur oportunidat pa bo por drenta promé ku mi sera e porta di grasia. Pasobra ora Dios ser'é, keré mi. I mas si bo kara ta bunita, e porta lo no abri pa bo. So tin hende ta pensa ku tòg despues, wak ora ku hende nan pensa ku Noe ta koe kènse ta papia, final nan lag'é kai papia i ora Dios a sera e arka, euri nan kere bin bati. Pa laga e bisa bo tabata lat. Pasobra asta Noe su famianan ku no a drenta, Tambe Noe mester a skucha nan stèm ora ku e awa a subi i nan a hoga. Dus ni mas si bo ta primo, famia, finalmente si bo no drenta, loke ta bai pasa ku bo ta desastroso. Dus un otro señal òf un di e señalnan ku nos ta bai mira ku ta representá ku Hesus ta bai terminá E tempu di grasia ta ku e sèn òf plaka efektivo ta bai wòrdu eliminá segun Revelashon 13, 16. I ta kue e señal aki dikon? Pasobra ta algu ku ta tumando lugar aktualmente. Ta p'esei mi ta kue e señal aki ku Revelashon ta papia di dje. Ke ta bisa? Revelashon 13, 16, I e ta pa hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber, esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende ku esepshon di esnan ku tin e marka, E nòmber di e bestia òf e nòmber di su nòmber? E number di su E nòmber. number di su Ok. nòmber. Dus, den e último tempunan aki, algun hende lo bai wòrdu prohibí di kumpra i di bende. Awor lo bo puntra bo mes kon esei lo tuma lugá. Dus kon por yega un dia, pasobra bo por maginá bo, kon por yega un dia ku bo no por kumpra ni bende? Kon esei ta tuma lugá? Mi ta bai na bo un tip masha simpel. Kuantu di nos mester a renobá nos rijbewijs? Nan wak kuantu nos. Anto ora bo bai renobá bo rijbewijs, bo por a paga ku plaka efektivo? Kiko nan ta pidi bo? Swipe, ta bèrdat? Dus nan no ta tuma plaka efektivo mas. Aki na Kòrsou. El a gana bisa bo Kòrsou hopi be. ta imitá loke ta sosodé na tera afó. Akinan bo ta mira den un notisia La Capital e ta bisa bo ku taksinan ya na sierto pais no ta tuma sèn efektivo mas. Pa straño ku ta parse, pero awe nos tin swipe machinenan ku ta traha ku sim card, dus ta nifiká nan no mester ta pegá na liña telefòn, dus ta fásil. Bo ta mir'e? Dus algun kaminda taksi no ta tuma sèn efektivo mas. Ayenan na Venezuela, pegá ku nos akinanan a kuminsá saka mitar di su sèn a efektivo for e sirkulashon. Nos ta mir'e? Pegá ku nos. Otro notisianan, e ta bisa bo tin ku eliminá òf e ta bisa porque hay que temer a un mundo sin dinero en efectivo. A mir'e? Dus ya e kos ta moviendo kaba vários parti di mundu. Akinan na Dinamarka tambe ta bisa bo ku nan ta bay kaba ku sèn òf moneda efektivo. Otro kaminda CNBC News tambe ta bisa bo ku e ta bisa one in ten Americans don't carry paper money anymore. Dus dies di kada unu ya no ta deal ku plaka efektivo mas. Aki nada na Suecia tambe. Mas notisia ta mustra bo ku esaki por ta e promé pais ku kisas ta bai drai sin plaka efektivo. A mir'e? Dus akinan ta mustra bo kuantu kaminda. A Mas notisia, tur kaminda mustra bo ku plaka efektivo ta bai wòrdu eliminá. Nan ta kuminsá masha bunita. Tin kaminda na Hulanda mes tambe bo ta yega ku bo selular i swipe ku bo selular. Dus pa bo sa kon moderno e kos a bira, pero ora ku e kos bira mas moderno, nos sabi ku nos ta mas serka di e fin. Dios ta bis'el, Akinan bo ta sigui mir'el, mi no por kue tur awe awe meinta pa bo, dus pa bo mira India tambe. E ta bisa bo, La India se keda sin dinero para pagar en efectivo. Dus India, Dinamarca, Venezuela, Kòrsou tambe ta bezig kuné. Dus si nan bo ta mira ku tur kaminda nan ta bezig ku e mesun kos. Bo mira kuantu notisia bula mi ta bula nan pa bo sa ku ta hopi tin anto mi kue tur ta poko. Dus i nan bo ta mira ku Beibel bisa den Revelashon diestres ku e hende ta bia ku dia e yunan di Dios, esnan ku no a akseptá e marka di e bestia, no por kumpra, no por bende, solamente esnan ku a ninga Hesus i ku si a akseptá e marka di e bestia. Wak, diabel no tin kunes ku bo. E ta duna bo e marka i pa bo kumpra bende, pasobra e sa ku al final ora Hesus bin, bo ta bai pèrdí huntu kuné. Revelashon diesshete ki ta bisa? Revelashon diesshete, diestres i diesshete. Esakinan tin un propósito i nan lo duna nan poder i outoridat na e bestia, pasobra Dios a pone den nan kurason pa ehekutá su propósito, dor di tin un solo propósito i dor di duna nan reino na e bestia te ora ku e palabra di Dios keda kumplí. Ok, Dios e ta bisa esakinan tin un propósito. Nos ta kòrda ayera nos a studia Babilonia, nos a studia ku nan tabatin un propósito, Nimrod, Dura anto el a edifiká e toren di Babel, pasobra nan propósito tabata ta pa nan por yega te shelu. Dura nan tin un propósito, nan tabata un pueblo i nan tabatin un idioma. Pero Dios por lo mira ku nan tur lokual ku nan ta proponé pa hasi, lo no ta imposibel ki Dios hasi ku nan lenga. El a brua nan, el a konfundí nan, anto el a yama el e Babilonia. Dus awe esaki ta e Babilonia spiritual. Dus ora bo mira ku nan ta uní a den tur forma, pasobra nan tin un propósito. Anto e propósito aki ta pa forma un nuevo órden mundial. Ora bo skucha CNN i otro kadenanan di notisia na Merka, bo ta tende nan ta papia hopi di un New World Order. Pasobra esei ta e forma ku nan ke dirigí. Anto e ta bisa bo nan tin un propósito i pa duna nan reino na e bestia. Ken ta e bestia? E sistema, a e sistema falsu. E bisa bo e iglesia mama. Dus esun e sistema aki na e poder asina ku e iglesia katóliko ta representá e bestia aki. Anto nan e ora ei ta bai join, tur ta bai join kuné i bo ta bai mir'é awor. Dus. Rick Warren tambe un di e pastornan evangéliko grandi ku a skibi hopi buki i ku tin un iglesia ku un filigresia hopi grandi. E mes tambe ta bisa ku e ta bisa Francisco es la papa de todos los cristianos del mundo. Pues e ta rekonosé e papa komo kabes di tur iglesia tantu kristian, protestant komo tur iglesia na mundu. Akinan bo ta mira el atrobe, e ta bisa bo ku el a join ku e Papa Francisco aki den un mishon komun. Dus den e mesun pensamentu, ora nos lesa Revelashon atrobe, e ta bisa bo na hel e parti abou, dor di tin un solo propósito i dor di duna nan reino na e bestia. Dus akinan bo ta mira kon Rick Warren tambe, un pastor a hopi konosí, Tambe ta bezig pa duna a e reino na e bestia, ta aportando pa duna e reino aki na e bestia. Akinanan Rick Warren ta hasi un yamada riba tur kristian na mundu. E ta bisa bo, Pastor Rick Warren yama a los cristianos a unirse con los católicos. Bo ta kere ta con algo a djis pa hasi? Pasobra enemigo sa cu su tempo ta cerca. Mester ta uni tur hende pa asina por rebeldiá contra Dios. Ta p'esei final Bijbel ta menciona e guera di Armagedon. I un tempo nos lo bay yega na esei. E ta bisa bo Joel Osteen tambe un predicador hopi conoci. Ku mas di 10,000 hende den kada un servisio ku e ta tene. E tambe ta bisa bo e ta papia pa join den un spiritu di ekumenismo, anto e tambe a bini e dia ei pa topa ku e Papa. Akinan ta sigui mustra. TD Jakes tambe un hòmber, un predikador konosí, ta ambe. Ta join ku e Papa. Aki nan bo ta mira e ku su kasá tambe a bini pa welkom pa duna bon bini na e Papa. Aki nan tambe bo ta mira den notisia e ta sigui, anto aki nan bo por mira potretnan kaminda diferente religionnan ta uniendo ku Iglesia Mama, es Iglesia Katoliko, es e bestia manera Beibel ta yam'ele. Pues aki nan bo ta mira e Iglesia Ortodoks un tempu no tabata deal ku Iglesia Katoliko i awor aki nan a join huntu bek. Dus Dios ta papiando ku nos, mustrando nos ku nos ta bibando den e ultimo tempu. Dus e religion mundial aki ta yama e kristiannan pa forma un ekumenismo di sanger. Esei ta loke Dios ta mustrando nos awe den nos bista pa nos sabi ku nos ta fin. Ke ta bisa? Revelashon 13, vèrs 3, I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá, i henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. Awendia bo no ta ripará manera nos ta kaba di mira hoy ku henter tera ta asombrá i nan ta sigui tras di e bestia. Dus nan a bis nan nan ta tin un nòmber, nan a yama e Papa e Salbador. Bo sa dikon? Pasobra e a bini ta restourá e paisnan ku ta nuá ku otro. E lugánan ku ya no ta deal ku otro pa años, e a pone bèk, el a forma un brùg bèk, asina ku e paisnan ku no tabata deal ku otro por deal ku otro. Anto den forma aki bo ta mira kon e herida mortal a kuminsá ta kura. Dus akinanan den e e e kadena di notisia aki e ta bisa ku e Papa a sali pa pidi pordon a evangélikonan pa motibu di e persekushon ku nan a hasi den pasado. Ora bo studia historia bo ta mira pa 1260 aña e iglesia aki a persiguí e kristiannan pa mata. Dus tur e hendenan ku no tabata sigui e sistema falsu, e sistema di Babilonia, e iglesia aki a persiguí i a mata nan. P'esei mes e Papa sali i pidi perdon pa lokual ku el a hasi den pasado. I mes no e, pero e iglesia a hasi den pasado. Akinanan tambe den otro kadena di notisia e Papa ta pidi perdon pa e seis víktimanan ku a a pasa den abuso seksual pa motibu di e miembro ku algun pastornan di iglesia. Dus nan ta rekonosé bisto den nos bista kon nan ta bezig ta trata. Pero e mundu, si nan no risibí e Spiritu Santu, nan ta mira e kòki manera kualke notisia i nan ta pas'é bai. Pero yunan di Dios si ta paga atenshon i ta mira kon Hesus su binida ta serka. Ke ta bisa? Punto klave, Algun lo bandoná e bestia romana, Roma, pero lo adorá e imágen. Djadumingu, nan lo risibí e seyo tòg, Ok, di tres dus, dia seis. sí. Dus algun hende ta bisa, Wèl, ami no ta pertenesé na iglesia mama aki. Mi ta bai kualke un otro. Pero laga mi bisa bo, no ta problema, pero loke ta sosodé sí ta ku e problema ta ku si bo ta bai un kaminda i nan ta adorá robes, Bo ta den problema. Bo ta den Babilonia i bo ta den konfushon. Dus kualke iglesia ku no ta rekonosé Hesus komo Kreador dor di warda su Sabat ta den problema. Pasobra mesun kos ku Dios no a aseptá e ofrenda di Kain, a e no ta bai aseptá tampoko bo ofrenda òf bo sirbishi riba e dia ku Dios no a enkomendá pa warda. Bèrdat ku tur dia ta di Dios. Djaluna pa djasabra pa djadumingu asina tur dia ta di Dios, pero Dios a fiha un dia den su mandamentu, Éxodo 20, versículo 8 te 14, el a but'é kla kla, seis dia bo mag tra, pero e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Dios a bis'é, i no un pastor òf un religion òf ami. Ta Dios a bis'é, tamen Dios ke pa bo warda su Sabat santu. I si bo no ta sinti ku bo por, lógikamente bo no por, pero ta Hesus por hasié den bo. Nos tin un por sin Hesus. P'esei sabi awe ku tur kos bo por den Kristu, kende ta duna bo fortalesa. I e ta bisa, Con el apoyo del Papa existen a pedir que no abran los comercios en que dia? El domingo, djadomingo. P'esei Papa ta insistí pa sera tur komersio djadumingu. Dios ta bisa, Laga òf no traha riba sabat, i enemigu ta bisa, No, no traha djadumingu. Bo mir'é? Semper kontrario, konfushon, Babilonia. Akinan otro notisia ta mustra ku e Papa ta bisa pa no traha djadumingu. Mas notisia, mas notisia, mas kaminda, tur kaminda den korant ta sali i e ta den notisia. Subi YouTube bo ta miskele, bo ta haña tur e videonan di notisia. I ora bo kere ku ta na Venezuela, ta na Colombia, ta na kualke otro pais, aki na Kòrsou tambe e ta bai tuma lugá i el a sali den korant Extra dia 24 di desèmber 2016. Kiko ta bisiná nan e titular? Djadumingu ta bai bira dia di deskanso atrobe. El a sali den korant Extra. Kiko ta bisa e korant Extra? Esei titular riba. Korant Extra dia 24 di desèmber 2016. Komo minister di SOAW e hende ta mas importante. E hende di Kòrsou, e famia. Awor nos ta bai pone e famia sentral. Ta p'esei mi ta bai introdusí un Sunday Law. Law. Lei di djadumingu. Ku ta nifiká djadumingu liber pa famia por ta huntu na kas durante e djadumingu pa no laga tur hende traha, traha, traha. Papa Francisco a bisa masha kla mes ku pa famia ta bon ku nan tin tempu huntu i no traha tur dia. Ok, bo a mir'el? Net kontrali ku e loke Beibel ta bisa. Pues Beibel ta bisa seis dia bo mester traha i hasi tur e trabou, ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei lo bo no traha, ni abo, ni bo yu hòmber, a ni bo sirbidó muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo baka, ni bo kabritu, ni nada ku ta pertenesé na bo, no mester traha e dia ei. Pero diabel a cambi'é, el a bud'é djadumingu bo no mag tra. Bo a mir'el? Semper enemigu ta haci contrali cu e loke Dios bisa. Esey ta confusion. I esey ta pa bo mira den ki tempo nos ta biba. Bo a mir'el? Abo wak debe sigui aki. Revelashon 13 15 I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe, i pa hasi tur ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Oké, ban mir'é. Dus pronto, mi rumannan, e lei di djadumingu aki ta bai bira universal. El a invitá bo pa nos ku ta den e kaminda ta tempu pa nos konsagrá na Señor. Bo sa dikon? Pasobra ora e lei aki bira universal, esei ta bai bira un prueba pa e mundu ku no a apseptá Kristu ainda. Pero pa nos ku ta den, laga e bisa bo, e huisio ta kuminsá pa ken promé? Pa e kas di Dios promé, Pedro ta bisa bo. Dus ora Pedro bisa bo e huisio ta kuminsá pa nos promé, dus nos nòmber lo pasa promé. Dus no pensa ku ora ku e kos tuma lugá, anterior i ami ta bai drecha. Laga e bisa bo fe awoki, Dios ta hasi un yamada na su rumannan, na su yunan kristian, drecha bo asuntu promé ku ta lat. Ta awoki nos tin ku drecha. Pasobra ora e lei sali, finalmente e koe ta bira un huisio pa nos. I pa e mundu e ta bira un tempu chikitu pa ainda nan por repentí drenta. Ta loke nos ruman White ta bisa den e buki Eventos de lo Ultimo Dia. Dus akinan bo ta mira, Dios ta bay pone un momento aki, e ta bisa bo, anto akinan ta bisa bo, e e profeta ta bisa, e ta hasi tur esnan ku no adorá imágen i e bestia wòrdu matá. Dus tur hende, A Ku no sigui tras di e bestia aki, un dekreto di morto ta bay sali pa nan. Laga mi bisa bo, hopi be nos ta verwagt mensahenan dushi, na bèrdat sanashon, kurashon, esei ta loke hende ta kore su tras. Pero awe, Beibel ta bisa nos un evangelio eterno nos tin pa prediká. Anto kon na bos haltu, yamando e hendenan su atenshon ku huisio a kuminsá kaba. A Anto e ta yama pa nos por teme Dios i dun'é gloria. Pasobra e di tres, e di dos i e di tres angel ta mustra nos ku Babilonia ta bay kai i e plaganan ta bay asotá e mundu aki. Pero e plaganan no ta kai riba e yu di Dios, sino riba esnan ku ta desobedesé Dios. Kabe mi inta ki bo ke sa. Esnan ku ta kana den obedensia òf desobedensia. Ta e bisa bo pronto i muy pronto. Nos libertat di prediká ta bay kaba. Dus awor aki nos tin ku probechá tur e tempu pa prediká evangelio akinana, na radio, televishon, tur kaminda, paso pronto nan ta bay buta nos keda keda. El a sali den notisia, La libertad de expresión no da derecho a insultar la fe de los demás. Wak nan ta sinti nan menasá, pero no pa nos, Sino e Palabra di Dios ta loke nos ta ripití. Nos ta simplemente sirbidó i nos ta ripití loke Beibel ta bisa. Pero hende no ke tende. Hende no ke tende pa sali, anto finalmente nan ta bai saka un dekreto pa pone tur hende ku ta prediká e bèrdat presente keda ketu. Pasobra nan ke stòp e hende di prediká pa abo no haña e bèrdat i sali for di Babilonia. Pa mir'el, la libertad de expresión, la sali den notisia El País, Tiene ke límites. Dus e libertad di expresion tin límite. A no ke pa hende sigui predica. Aki poco dia nos no ta subi Facebook y manda e mensahenan aki. Pasobra Facebook ta bay, kinan ta bay haci? Pone un prohibicion y stop cierto videonan y comentarionan di subi. Asina bo papia contra e sistema apóstata, contra Babilonia, nan ta eliminá e locual cu bo skibi of e video of e potret cu bo a pone. Dus akinan bo ta mira e Corte Supremo a cuminsa test esaki riba e Facebook, riba e red social. Anto kinan bo ta sigui mira cu hasta YouTube tambe e Papa a bishita. Ainanan pa nan por pone un fin na tur e videonan ku ta subi i papia kontra Babilonia. Pues akinan bo ta mirele i mi por sigui mustra bo. Google tambe a join ku e papa. Pa mirele, dus ora nos ta pensa ku nos tin hopi tempu, rumannan nos no tin hopi tempu mas. E kos aki ta bayendo rápido i mas rápido. Maduro, Nicolas, Tambe a reuní ku e Papa poko tempu ei. Pa mir'el, tur kaminda. E presidente di Iran tambe a reuní ku e Papa. I tambe e minister den tempu lastu ei tambe a reuní ku Papa Francisco aya na Roma. Dus bo mir'el ei? Bo mir'el? Dus ora nos ta pensa ku nos tin hopi tempu mas, mi rumannan, p'esei nos nos ta hasi yamada pa hende aseptá Hesus. No ta wega, ruman. Revelashon 14, kiko ta bisa? I un otro angel, Un di tres. Un di tres a sigui nan, bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. I e huma di nan tormento lo subi bai ariba pa semper i semper, i Ok, nan no dus, dus e di tres angel a sigui e di dos, bisando, Wak, un ta sigui otro. Manera esun kaba, e di dos ta bin. Ora bon Dios a atvertí promé, e promé angel, a pa hende teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. E di dos ta sigui bisando Babilonia a kai. E di tres ta bisa nos ku e plaganan lo bin kai riba e mundu aki. Dus e atvertensia ta na nos awe mainta. Kiko Dios ta verwagt di nos pasobra e plaganan ta bin kai? Anto ta bisa bo, esun ku adorá imágen di e bestia i risibí un marka na su frenta, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios. I bo sa ki ta e biña di e furia di Dios? Esei ta representá e shete último plaganan. E ta bisa bo nan no tin sisiegu di dia ni anochi. Ke ta bisa, ruman? Esei, i esnan ku. Esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, i ku tur ta risibí e marka di su nòmber. Ata ki e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Ke, dus ken Dios ta konsiderá komo santu? Esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin fe den Hesus. Wak, santu no ta un hende ku a muri. Wera, San Pablo tabata San Pablo ora ta na bida. Pero San Pablo a drumi den stòf di tera. Maria a tabata santu ora e tabata biba riba tera. Pero awor aki Maria ta drumi den stòf di tera, no den shelu, drumi den stòf di tera, ta wardando Hesus su bos bisa, Maria, lanta fo'i morto. Dus mesun kos ku Lázaro, mesun kos ku Pedro i hopi otro hendenan, Adam i Eva, esnan ku a bai den pasado, i nan tur ta wardando e bos di Dios bisando, Lanta ariba. Ta bèrdat? Dus no ta nan awor ki ta santu, akinanan. Santu ta nos ku ta na bida, ku ta warda mandamentu di Dios i tin e fe den Hesus. Santu ta hende bibu. Ta bèrdat? I esnan bibu ku ta warda mandamentu i fe di Hesus, esei Dios ta yama santu. Anto e santunan ki ta bisa, Skirbi, bendishoná ta e mortonan ku awor padilanti ta muri den Hesus. Sí, e Spiritu ta bisa ku nan a sosegá di nan trabounan, pasobra nan obranan ta sigui huntu ku nan. Pa dushi ta ku ora bo sera bo wowo di kual bo no sa ki dia. Pero na e momento ku bo ser'é, wak pa bo sera bo wowo den Kristu Hesus. I wak pa bo nòmber ta skibí na unda? Den e buki di bida. Pasobra bo tin speransa di resurekshon. Pero a empesá bo kon mi ta si skapa e último shete plaganan. Revelashon diesinku i dieseis ta bisa lo siguiente. I mi a mira un otro siñal den shelu, grandi i maravioso, shete angel ku tabata tin shete plaga, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios a keda kumplí. Oké, dus Dios ta papia di kuantu plaga? Shete. I kiko nan ta? Promé òf último? Shete último plaga. Dus pa bo sa ku despues ora e plaganan ki kai, ta fin, tur kos a kaba. No tin nada mas. Ta bira un diferente paradeis manera ta splika ku hende di rei den santunan i ariba i hende sigui biba aki bou. No, Dios ta bai kaba ku tur kos. Anto esnan ku a kere den dje, a asept'é, a boutisá dor di awa i spiritu, i finalmente Spirit di Dios ta biba den nan, nan awor ta bai risibí bida eterno. Beibel ta bisa nos den Revelashon, nan lo biba ku Dios pa kuantu tempu den shelu? Mil aña. Despues di 1000 aña, nan ta bin aki bou nan riba tera. Den un mundu purifiká, kaminda no tin piká mas. Anto einan dushi ta ku e trono di Dios ta bai ta meimei di nos. Hesus ta bai ta meimei di nos aki bou nan. Awor, e shete último plaganan lo tuma lugá. I bo sa dikon mi ta kere ku tin shete último plaga? Pasobra tur e kosnan promé a kumpli. Anto komo ku nan a kumpli, mi sabi ku esaki tambe lo bai kumpli. Pasobra hopi bera bo tende di shete último plaga, bo ta pensa ku ta un historia fiktisio. Bèrdat, e kos ta zona straño. Pero pa straño ku e ta zona, e ta bèrdat pasobra Beibel ta bis'é i Beibel no por gaña. Kiko mas? Revelashon 19 unu, Despues di e kosnan aki mi a tende loke tabata parse un bos duru di un multitut grandi den shelu, bisando, Aleluya! Salbashon, gloria i poder ta pertenesé na nos Dios. Amèn. A mira kon e multitut a bisa, Gloria! A Aleluya! Salbashon ta pertenesé na nos Dios. Okalá ami i abo por ripití e palabranan aki ora ku Hesus bini. A Pero meskos ku tabata na prinsipio. A Ora ku Dios a atvertí Fárao den e tempu ei ku e plaganan lo bai kai den e buki di Éksodo pa Daniele. Anto Fáraon ke el a hasi den e tempu ei? El a hasi su kurason duru manera hopi hende ta hasi awe. Dus hende ta tende tur e kosnan aki. Nan a tende promé angel ta grita ku bos duru, nan a tende di dos, awe nan ta skucha di tres, pero tòg nan ta sigui ku nan kurason duru, pensando ku tin mas tempu òf otro via di eskape. Palabra mi sa ta Dios di shelu ta papia ku nos. I si Dios ta papia ku nos, no tin otro kaminda. Bo por busk'é tantu kaminda, pero no tin. Awor Fárao a drama sanger inosente. Palabra mi sa bo diabel no. E por hasi hopi kos, pero no mes tantu ku e ke. A E ta purba na hasi hopi, pero e no por hasi mes largu ku e ke. I un di e resultadonan pa Fárao tabata ta morto di su promé yu hòmber. E primogénito a muri. Dios a laga tur e plaganan aki pasa i por último el a bin ku e plaga di e morto di e primogénito. Bo sa dikon? So Dios tabata deseá pa Fárao repentí. I mesun kos ku Dios ta deseá pa nos tambe repentí awe. P'esei Dios ta laga e shete plaganan por último. P'esei Bijbel bisa e shete ultimo pa bo mira kon Dios su amor ta. E ta koe un, koe dos, koe tres, koe kuater pa duna bo chèns di repentí. Si bo no mira e un kere, e ta manda di dos atvertensia. Si ainda bo no ta kere, e ta manda di tres, pero ta yega un kaminda si ku Dios ta bisa tuma. Bo ta bo tin ku tuma pasobra loke bo sembra, esei bo ta kosechá Galatio sinku, 22. Sorry, Galatio 5. E ta bisa bo manera tabata na prinsipio, asina lo ta den e fin di tempu. A mir'é? Wak awor. Promé ku e shete último plaganan kai riba tera, ta bin promé e kaimentu fo'i fe den iglesia di Dios. Den iglesia militante di Dios ta bin un kaimentu fo'i fe. Ke ta bisa? 2 Tesalonicensenan 2, 3, No laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dianan ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di pèrdishon. Oké, dus promé ku e plaganan kuminsá kai, kiko ta bini? Un kaimentu for di fe. Awor un hende ku no ta den fe no kai ku fe. Dus kinan Dios ta mustra nos ku meimei di su pueblo militante algun hende lo bandoná e iglesia di Dios. Pero miéntras ku algun hende lo bandoná, esei ta habri kaminda ku otro hendenan ta drenta. I wak pa awe si bo ta den e kaminda di Dios òf si bo ta plania awe pa forma parti di e pueblo di Dios, bo no bèk. Bo no bandoná, pasobra esei ta señal ku e plaganan ta bin kai djis. Dus si bo a tuma bo desishon awe, no pèrmití nada i nada stroba bo. No bandoná. Sigui den e kaminda di Dios, pasobra pronto e plaganan aki lo kai i Hesus ta bai bin. Dios e ta bisa, Bin. Tambe ta bin e yamada pa kiko? Sali for di Babilonia. Dus tur e kosnan aki ta tumando lugá rápido, mi ruman. Ke ta bisa? Revelashon 18 vèrs 4, I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Ok, dus Dios ta yama, e ta hasi un yamada awe meinta den su Palabra atraves di Juan. Nos ta lesele ku Dios ta bisa, Sali fo'i djei, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí kiko? Di su plaganan. Dus Dios no ke pa nos risibí e shete último plaganan aki. Ki mas? Revelashon 22 diesun, Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia, i laga esun ku ta impuro keda impuro, i laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia, i laga esun ku ta santu sigui tende su mes santu. Ok, dus ora grasia kaba, no tin biramentu di bèk. Dus ora grasia kaba, si bo ta den, bo ta den. I si bo ta fo, bo ta fo. Dus bo no por sluip drenta. Bo por kore slice manera ora bo ta yega na un home den baseball, anto slice drenta tòg. Dus bo por slice. E pi, e catcher ta para einan, ke bala den su man i si bo kore drenta bo ta out. Dus fe awoki bo tin ku hinka e kareda aki. Hinka e kareda i drenta mientras ku tin tempu. Ainda bo por yega home. Ainda bo por yega sí. E plaganan ta okurí na final di tempu di prueba, a di grasia, ora ku Hesus mes terminá e obra mediador na nos fabor, na fabor di humanidat. Bo sa ku Hesus ta awe segun 1 Juan kapítulo 2? E ta nos abogado. E ta bisa, Tambe boso tin un abogado den shelu serka e Tata. A E ta bisa, Si akaso bo faya, a bo tin Hesus ku bo pordoná bo. E hustu, esun ku no a peka, e ta nos abogado, ta seka dje bo bo bai awe, a a den mart aki 2017. Pero ta bisa bo e Hesus aki un be ke lo kita e paña di abogado i bisti e paña di hues. I ora ke bisti e pañanan di hues, E plaganan aki ta bai kai. E angelnan ta para ta stel den Revelashon 7 ta bisa ku e angelnan ta para na kuater skinanan di e mundu. A ta nifiká ku nan ta rondonando e mundu. Pero un angel a sali meimei bisa wanta, No bati e mundu aki ainda ku e plaganan. Permití mi seya e mi pueblo promé. Dus awe Dios ta pasa ku su seyo. Bo no ta mira e angel ku bo bistanan humano, pero spiritualmente e ta pasa i e ta seya kada hende awe. Si bo ke risibí e seyo di Dios, bo tin ku aseptá e yamada di Dios pa sali fo'i Babilonia. Bo tin ku apsetá e yamada di Dios pa nase di nobo di awa i spiritu. Si bo ta den kaba òf si bo a bandoná e kaminda pa kualke rason i bo ta sinti bo shushi, e oportunidat ta ei awe pa bo tambe drenta den e awanan di boutismo aki ratu honor na Playa Red. Anto ta bisa ki nan Revelashon 14, 9 te ku 13. Ke ta bisa? I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia. Oke, wak te einan. Dus akinan ta mustra bo ku e plaganan ta bai kai sin meskla di miserikòrdia. Miserikòrdia ta loke Dios tin awe pa nos. Ta p'esei e gra e port di grasia ta abrí. Miserikòrdia t'ei awe. No mayan, so mayan no ta primiti nada, pero awe misericordia t'ei. Dus ora e plaganan aki kai, Dios ta laga e kai pa destrui pica. Dus ya pa e tempo ei caba, Jesus mester a santifica mi. I con e plaganan aki lo kai, e ta bisa bo sin mezcla e misericordia. Esta Revelation 15 versiculo 1. I mi a mira. I mi a mira un otro señal den shelu, grandi i maravioso, shete angel i tabata tin shete plaga, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan. e furia di Dios a keda kumplí. Ok, dus nos a bisa shete. E palabra shete ta nifiká totalidat, plenitut, kompleto. Dus e angelnan aki ta bin asotá e mundu ku e plaganan meskos ku den e tempu di Lòt. Dios a manda un angel so. A Anto e angel ei so tabatin poder pa kaba ku henter e stat, Sodoma. Dios a kinan pa ta mira ku Sodoma i Gomora a wòrdu destruí. I te awe ora bo bai einan, si bo mester bishita einan, bo ta mira e as ke tu bai te, komo evidensia ku Dios a destruí e stat ei, pasobra nan no keda arepentí i Dios mester a kaba ku nan. El a empezá a esei na Sodoma solamente, pero akinan ta papia di algu universal. Anto ta bisa bo ku e mundu lo yega na su fin, pero kon? Pa medio di e shete último plaganan. Anto ta bisa bo dikon e plaganan aki tin kai riba e tera, pasobra nan ta plaganan di Babilonia, òf e kristiannan ku a apartá fo'i Dios i nan a drama sanger inosente, Revelashon dieseis seis. Esei. Pasobra nan a drama e sanger di e santunan i e profetanan, i bo a duna nan sanger pa bebe, nan ta meresé esaki. Ok, ki mas? I awo, i a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat pa aktua 40 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Ok, dus señores, finalmente Bijbel ta mustra nos kla kla a ku e hendenan ku a sigui persistí den Babilonia nan lo risibí e plaganan. I mi ta kontentu awe ku tin hende meimei di nos ku a disidí den nan kurason ku nan ta bai sali fo'i Babilonia. Pasobra nan sí a bisa ku nan no ke risibí di e último shete plaganan. Ki mas? Revelashon 13 vèrs 16 i 17, I e ta hasi ku na tur chikitu i grandi, riku, pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, Ku esepshon di esnan ku tin e marka e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ok, dus señor rey e ta mustra nos akinan ku ora e ley dominikal aki bira universal i nanan un oportunidat ta habri pa esnan ku ainda no skucha e bos di Dios. I despues di e oportunidat chikitu ei finalmente Dios ta terminá e tempu di grasia. Pues esei ta e último yamada pa e mundu i fonan. Pa nos ya kaba, nos pakto mester ta seyá kaba ku Dios. Pero pa e mundu i fonan, nan ta haña e último oportunidat. I awor ta sigui bisa, I e promé angel a bai i a basha su kònchi riba tera, i esaki a bira un yaga askeroso i maligno riba e hendenan ku tabatin e marka di e bestia i ku tabata adorá su imágen. Dus e plaganan a kuminsá kai, Beibel ta bisa. No awor aki, pero e promé angel, Beibel ta deskribí bo kon e plaga ta bai kai i kiko ta e promé plaga. Dus esnan ku no a apseptá e Sabat di Dios, Cual ta Dios su seyo, pero a keda den e djadomingo lo ricibi e plaganan aki. Dus e prome ta e yaganan cu lo bay as, e yaganan askeroso aki cu lo bay asota tur e hendenan cu a persisti y a keda den Babilonia. E dje tempo ey la empeza bo nan no lo comprende esaki, pero tur e hende cu ta bisa na awaki mi no por sigui Dios. Ha? Pasobra mi tin cu caba mi scol, laga empeza bo e tempo ey Tur porta di skol una tur e otronan ei lo sera nan porta. Trabou lo sera. Algun hende bisa, No, pero mi no apseta Hesus awoki, pasobra ainda mi ta traha riba Dios su dia ku el a bisa pa no traha. Ah, pero laña bisa bo Dios lo duna bo forsa, ah, pa pasa obedesé. Pasobra sabi ku aki poko dia ni traha bo por traha. Dios mihó bo a apseta Hesus awoki ku tin tempu ku Dios por santifiká bo i prepará bo pa bida eterno. Hospitalnan ta yen, tantu dòkter komo pashènt tambe tin e yaganan aki. E di dos angel kila hasi. Revelashon 16, tres, I e di dos angel a basha su kòmchi den laman. I esaki a bira sanger manera sanger di e hende morto, i tur ser bibu den laman a muri. Ok, dus Señor e laman asina bunito ku nos gusta, Kenepa, Lou Bai i tur e lugarnan ei lo bira kiko? Kòrá. Dus e laman ei bo no por landa mas sino ta bira manera sanger i sanger di un kiko? Un hende morto. Dus bo no por landa den dje. A Tur e lugarnan bunita, pero mané esun di dos a basha e kòmchi, e di tres a bin mesora su tras i ki e di tres a hasi? I e di tres angel a basha su kòmchi den e riunan i e fuentenan di awa, i esakinan a bira sanger. Ok, dus e awa di Kòrsou manera nan ta bisa ku ta e awa di mas mihó na mundu, mas limpi te ainda, nan ta bisa yori e asta e awa ei lo bira kiko? Sanger. Awor bo sa ke ta dushi? Esaki, pasobra ora ku e hustunan si bai bebe awa, nan ta haña awa alkalina. A mir'el? Es awa fresku for di Dios. Pero esnan ku a a pretendé di keda den Babilonia ta haña awa di sanger, dus nan no por beb'é. Aki na Revelashon dieseis ta mustra bo kla kla. Anto aki nan mi ke bo lesa esaki wan, Isaías 36 16. E lo biba riba e alturanan. Su refugio lo ta e baranka impenetrabel, semper e lo tin pan i e lo no tira falta di E awa. no tin No lo falta. tin awa, falta di awa. Ok, dus kiko e hustunan semper lo tin? Nan tin nan pan i nan tin nan awa sigurá. Dos kos ku nos lo bai survive, e pan. Dus e tempu ei, si bo kustumá di kome bòshi kos, laga e bisa bo e tempu di bòshi kos. Bo ta haña fo'i man di Dios loke bo tin mester pa bo survive i pasa i spera e binida di Hesus. Dus fe awor ki nos tin ku deal ku e régimen alimentisio. E tempu di kuenti kome boshi kos, no ta bèrdat? Seru di aros. E tempu di loke Dios tin pa bo, e maná for di shelu ei lo bo kome. Esei bo tin kustumá p'e awe di kome loke ta saludabel i loke Dios ke pa bo kome n'e midí ku bo tin ku kom'el. Dios e hustu su pan i su awa lo ta sigurá miéntras esnan inhustu ta lucha ku un awa di sanger di kual nan no por bebe. I e di kuater angel, ki ta bisa? I e di kuater angel a basha su kòmchi riba solo, i a wòrdu pèrmití na dje pa kima hende ku kandela. Ok, dus laña bisa bo fe awor aki mes nos ta keha di un kalor. No ta bèrdat? Nos tin kore den airco, sende airco na kas, tres airco den kada kamber pasobra ta hasi hopi kalor. Bon pa soport'é ku awa ku ta kai meba ta sintié. Imaginá bo ora ku e angel basha su kòmchi riba e solo kiko lo sosodé. Kawòki medio santu, bèrdat? A I e hende lo wòrdu kimá ku un kalor teribel i nan lo blasfemá e nòmber di Dios Kende tin poder riba e plaganan aki i nan no a repentí pa dun'é gloria? Lógikamente, ya nan no por repentí mas, pasobra plaganan ora nan kai ta símbolo ku grasia ya a sera. Dus hende no por bira bèk. I e di sinku angel, ke la hasi? I e di sinku angel a basha su kòmchi riba trono di e bestia, i su reino a bira skur. I nan, i nan a morde nan lenga di doló, i nan a blasfemá e Dios di shelu pa motibu di nan dolónan i nan yaganan, i nan no a repentí di nan obranan. Ok, Gloria Dios, e di sinku plaga ta kubri un skuridat kompleto riba e reino di e bestia. A Universalmente, nan ta bisa miéntras ku esaki ta sosodé, sosediendo, nan ta sinti e afekto ainda di e promé plaga i lo bin i i i wak, nan bisa, nan pone esaki nan. Den e tempu ku nos ta biba aki dia nan, bo sa kiko nan ta bai hasi? Miéntras tanto, bo ta bai mira ku pronto bo ta bai mira un revivamentu ta bai bini. I revivamentu falsu. Pasobra e revivamentu mester hiba nos na arepentimentu. Un revivamentu berdadero mester hiba bo na e Palabra di Dios manera e ta pará skibí. Bandoná tur loke ta piká. A Pero e revivamentu falsu ta bay hiba bo na emoshon. A E tur e milagernan falsu ta bay tuma lugá. Pero e yunan di Dios mester para ketu i pone atenshon. E revivamentu ta bay hiba na un arepentimentu. Un skrudiñamentu kompleto di nos interior, pa wak si bèrdat nos ta bon ku Dios. Ta un tempu pa nos konfesá ku nos pikánan i bandoná nan. Awor ki ta tempu, spesialmente pa esnan ku ta den Kristu kaba. Pasobra kòrda, manera Pedro a bisa, e huisio ta kuminsá na unda? Na e kas di Dios promé. Anto ta bisa, si e huisio kuminsá na e kas di Dios promé, Kiko ta para pa e impionan? Dus awe sabi ku nos ta den un tempu kaminda nos mester ta den konfeshon, kaminda nos mester ta bandonando e pikanan di Babilonia, bandonando mentira, bandonando gañamentu, bandonando hasimentu di redu, kuminsá hasi lokual ku Dios ke den nos bida. Ta un tempu, mi rumannan, pasobra e tempu ta serka. I bo no sa ki dia ta e dia. Ora ku grasia dal sera, anto e ora bo mira ku e plaga no kuminsá kai, bo ta afó si bo no a repentí. Anto e ta sigui mustra nos awoki, e di seis angel pa nos bai drenta dje fase final. E ta bisa e di seis angel ke el a hasi. E di seis angel a basha su kòmchi riba e gran riu, Eufrates, i su awa a seka, Pa e kaminda wòrdu prepará pa e reinan di oriente. Ok, dus diabel ta sigui intentá te na último. A Pero Dios a bisa ku e reino di e bestia lo bin un skuridat profundo riba dje. Dus awor ki tur esnan ku ta atmir'é, ku ta sigui tras di e bestia, ku ta kurando herida fatal den e iglesia aki, ku ta bai subi pasobra e iglesia katóliko finalmente hopi lo bai join kuné. Pero un beki un skuridat ta bai bin riba dje, i tur hendenan ku a join ku awe no a skucha e mensahe di e tres angelnan ei ku a join kuné ta bai realisá ku nan wòrdu gañá. Ta laga e bisa bo ora bo realisá den e tempu ei bo ta lat. Anto ta bisa bo, I mi a mira sali for di e boka di e dragon, i for di e boka di e bestia, i for di e boka di e profeta falsu, tres spiritu impuru manera dori. Laga mi bisa bo, diabel ta imitá tur lokual ku Dios tin. Dios tin, Dios ta e Tata, e Yu i e Spiritu Santu, anto finalmente diabel tambe a a imitá e tres e unidat aki. Anto e a introdusí tres spiritu manera dori, kual ta e bestia, e e profeta falsu tambe ta forma parti di e spiritu, ma alai nan e pone asina aki. E profeta falsu, bo sa ke ta bin hasi? Hopi milager. Dus den e tempu ku nos ta biba aki, nos ta bai eksperensiá hopi milagernan. Pasobra diabel sa bon bon ku e hende ku tin un pia malu ke kura. E sa bon bon ku e hende ku tin un kanser na tripa ke kura. Dus señor e ta bai hala hende pa medio di milager. Pero e yunan di Dios no ta bai wòrdu mové pa milager. E yunan di Dios ta bai wòrdu mové pa e bèrdat. Dus awe nochi sabi, òf awe meinta, sòri, kustumá di anochinan, awe meinta komprondé ku milager no ta un señal a di Dios su manifestashon. Milager no ta un señal. Diabel ta bai us'é hopi. E revivamentu religioso falsu ta gaña hende ku ta risibí e marka di e bestia, sa nan no por soportá Dios. Pasobra nan ta spiritunan di demonio ku ta hasi kiko? Milagernan, ku ta sali bai ser e reinan di henter mundu pa reuní nan pa e guera di e gran dia di Dios Todopoderoso. Un di e señalnan ku diabel lo usa hopi Den e tempu final aki ta milager. I ya el sali den notisia kaba a ku e Papa a hasi su promé milager. Mi sa ku nos a yega mir'é den notisia. Aña pasá el sali den notisia i tur hende a mariveyá pasobra nan di ata e Papa hasi su promé milager. I hopi hende mira ora ku nan di ku el a kue un sanger ku tabata seku durante añosnan i e sanger aki a bira líkido. Nan kue i bebe den laboratorio pa wak i nan bisa ata e Papa a hasi su promé milager. Paga tinu si nos ta bibando den e ultimo tempu. I nan a reuní na e dia pa nan e bisa bo ku Hesus ta bai drenta pronto. I kon e ta bai drenta miró? I a mira shelu habri, i ata un kabai blanku, i esun ku tabata sintá riba dje ta wòrdu yamá Fiel. i berdadero, i den hustisia E ta husga i ta hasi guera. Ok, sí. I e ehérsitonan ku ta den shelu, bistí na lino fini, blanku i limpi, tabata siguié riba kabai blanku. I for di su boka tabata sali un spada skèrpi pa e dal e nashonnan kuné, i e lo goberná nan ku bara di heru. I e ta trapa e baki di pèrs wendrùif di e furia ardiente di Dios Todopoderoso. I e restu a wòrdu matá ku e spada ku a sali for di boka di esun ku tabata sintá riba e kabai, i e i tur e paranan a kome i yena barika ku nan karni. Ok. Awe mainta Beibel a splika nos klaramente ku ta bai tin shete último plaga ku lo bin kai riba e mundu aki. Aktualmente nos ta den tempu di grasia, di kual ami ku bo no sa ki dia ta bai terminá. Pasobra no ta bai tin oloshi den shelu ku ta gusta nos ku e tempu ta bai kaba. Pero si nos ta mir'Ele na e señalnan. Dios a permití tur e kosnan aki tuma lugá promé ku e manda e shete último plaganan. Dios ta un Dios di amor, manera nos a bin ta prediká tur anochi, manera bo a komprendé, p'esei Dios ta duna bo señal. Awe ta evidente, bo a mir'Ele den notisia, bo a mustrab'e, anto e notisia ta konfirmá loke Beibel ta bisa. Pues Dios ta mustra nos klaramente i awe meinta bo tin ku skohe den kua grupo bo ke ta. Ta abo ta disidí si bo ta bai risibí e plaganan òf ta abo ta disidí si bo ta bai skapa dje plaganan. Awe meinta e choice ta den bo man. I tantu esnan ku ta den kawa komo esnan ku tin afó. Pasobra kere bo, awe meinta, asta esnan ku ta den e iglesia di Dios kawa kaba por risibí di su plaganan. So no kere ku ora bo ta den, bo ta kla. Pasobra e pueblo di Dios, si nan no tabatin e sanger huntá riba nan kozijn di e portanan, finalmente e angel di e morto un ta pasó nan ta ta hudiu lo el a drenta serka nan tambe. Dus tur hende mester tin e sanger di Kristu huntá na e kozijn di nan kurason. I kon esei ta tuma lugá? Ora ami i abo tin un perfekto unidat ku Hesus. Ora realmente mi hasi un entrega 100%. Pasobra hopi di nos ku ya a apseptá Hesus no a entregá totalmente. I na ken mi ta papia awe mainta? Pues no kere pasobra ta den bo ta kla. E angel di morto lo pasa manera el a pasa den e tempu ei, den e kaso di e shete último plaganan. I si e yega, e seyo di Dios no ta riba bo kurason, finalmente e plaganan lo kue bo tambe. Apesar ku bo por ta miembro di X iglesia, e plaga lo kue bo tambe. Pasobra Dios ke sea, pero e ta sea esnan ku tin e karakter di Kristu. P'esei awe mi hinta na e bisa bo ku den e buki di Eventos de los Últimos Dianan, Elena White ta bisa bon kla ku e iglesia militante no ta e iglesia triunfante. Dus for di iglesia di Dios, Dios lo saka un remanente, algun ku a keda persistí te na final i algunnan ku a risibí e seyo aki. Awe meinta di kua grupo bo ta. Pues awe meinta no wak ku bo ta pertenesé na niun iglesia. Wak si bo tin e seyo di Dios den bo kurason. Esnan ku a risibí e marka di e bestia òf esnan ku tin e seyo di Dios. Den kua grupo lo bo ta awe nochi? Miéntras ku e praise team ta prepará pa bai kanta, skrudriá den bo propio kurason i wak unda bo ta pará. Awe mi tambe tin ku skrudiá den mi kurason, pasobra mi tambe tin ku wak mi bida. Anto Hesus ta bisa nos, Mira, e ta bin ku e nubianan i tur wowo lo mir'é, tambe esnan ku a traspas'é i tur e tribu di e teranan lo lamentá pa su motibunan. Sí i amèn. I Hesus ta bisa nos algu importante, mi ruman. Ke ta bisa? Mateo shete, dies, 13 i 14, Drenta dor di e porta smal. Pasobra hanchu ta e porta, espasioso e kaminda ku ta hiba na destrukshon, i hopi ta esnan ku ta drenta den dje. Pasobra chikitu ta e porta i smal ta e kaminda ku ta hiba na bida, i poko ta esnan ku ta hañ'é. Ok, bo no a ripará awe meinta ku nos ta poko? Pasobra un multitut ta bay haña e caminda di Dios. Si no a bisa bo ki tampoco esnan cu lo hañ'é. Awe meinta sinti bo privilegiá. Sinti bo bon pasobra bo ta meimei di e poconan. Awe meinta mientras cu e praise team ta prepará pa canta, mi kier a yama un di e guereronan cu ta bay reza y tambe mi kier a yama mi ruman Winston tambe pa bin dilanti. Pasobra nos ta bay prepará. Hesus ya a hasi tur kos pa bo kaba. Dus Hesus su obra riba tera ta kumplí. Ta p'esei ora e tabata klabá na e krus, e di, Ta kumplí. Dus tur lokual Hesus mester hasi pa bo, el a hasi kaba. I loke e ta hasiendo ta intersediendo promé ku e tempu di grasia kaba. Pero awe ta awe di kua si bo wak. Sus a di dje kaba. Berdad? Awe ami di kua si bini, mi tin ku konsagrá mi mes, bo tambe tin ku konsagrá bo mes. I e ta bisa, I awor pakiko bo ta warda? Lanta i wòrdu boutisá i laba kita bo pikánan invokando Su nòmber. I ku esaki den mente nos ta bay kanta Kuantu bes pa konta ku Hesus.